Чӑваш Ен наци радиовӗ итлекенсен йышне ӳстерсех пырать. Малашне тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем те 95 те 9 хумсем ҫинче талӑкӗпех хыпарсемпе ытти кӑсӑклӑ кӑларӑмпа паллашма пултарӗҫ. Паян Мускавра ҫӗршыври ҫыхӑну хатӗрсен ӗҫне йӗркелесе тӗрӗслесе тӑракан патшалӑх службинче ятарлӑ конкурс иртрӗ. Наци радиовӗ унта хутшӑннӑ вун-вун ытла компани ҫӗнтерсе мала тухнӑ. Конкурс тӳрисенчен пӗри Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн комитет ертӳҫи Вячеслав Рафинов пӗлтерет. Ку таранччен наци радио ял районӗсем валли анчах тухатчӗ. Малалла пирӗн наци радио, национальное радио тетпӗр, Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та илтӗнет. Наци радио хӑйӗн ку таранччен Чӑваш Республики территорийӗнче ӗҫленипе хӑйӗн тухса тӑракан передачисем пирӗн итлекенсене кӑмӑллӑ пулнипе хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫӗнтерчӗ.